Sinusha tu bicheka bisanaka na andi Victor Terán. Bialena gusiga de la tu tidichado sikaru bichela. Ribesa chula chituni. Un gusto enorme saludarlos, estimados paisanos. Soy Víctor Terán y quiero compartir con ustedes este poema de Czesław Miłosz, un poeta, traductor y escritor polaco que ganó el Premio Nobel de Literatura en 1980 y murió en Cracovia el 14 de agosto de 2004. Algunos libros traducidos al español de este espléndido poeta son El pensamiento cautivo, Poesía escogida, Mi Europa, El Valle del Iza. Decía que el fin de la poesía es recordarnos cuán difícil es ser una sola persona, pues tenemos la casa abierta, no hay llaves en las puertas e invisibles huéspedes entran y salen a su gusto. Aquí su poema Canción sobre el fin del mundo, traducido al español por Jan Six y al zapoteco por su amigo Víctor Terán. Riunda Gigiluye Gigilayu. Canción sobre el fin del mundo. Gigishia Giniti Gigilayu. Su yubisu kudirienke ike kagye shinya. Biniguse kayuni chawi gishevenda yakivianisti. Dani nisado kabikunisa kachesa kanayeche. Kabitindi wini nase chichi karo anissa ikeyo. Ne venda su yulana yachi gidiladi. Sikarikinye gakka gidiladi. Chiginiti giluce gichilayu. Kaguna nella ribanda stica, sa di dilaga candani canesa, di vinigue su yunisiassi luca che ci vede curianesa, lugia su yucawito cavici cavinni si quanaya stica, ne ti balaga su yu sedayu, gici sedane vila ne ti la rigucci, saya gale su una diaga lucacici, cavici che ella gedane caveleghisti ne canigulesa gnapiviani ne nisicila giba cagigna iccca ne canigulesa sciscia niette giba ne nisici gibassa sticani rucchici diuci caciaca giacca si cacacia canitti che ci l'aiuti la caccati cagliaccia gubicia ne veu giba la capisu dire riganna chie la caccaglialle ruccapaduini na cinnia yatti girutti cayene pa maccaciaghi ci laiu tovi si vinigola i che toppe nyanda cagnacca vissiro chi nyanda gnacca venitica cecigna viuvi ve na la caccundi vigne capiccioscia sti ma chi sapighetta chi ciaghi ci laiu Maquisabigueta Kishiagi Chilayu. El día del fin del mundo, la abeja gira encima de la flor de capuchina, el pescador repara una red brillante. En el mar los delfines saltan alegres, los gorriones jóvenes se agarran del canalón y la serpiente tiene piel dorada como la debe tener. El día del fin del mundo, las mujeres cruzan el campo bajo las sombrillas. Un borracho duerme a la orilla del césped. En la calle pregonan los verduleros y una lancha con vela amarilla llega a la isla. El son del violín en el aire persiste y abre la noche estrellada. Y quienes esperaban relámpagos y truenos están decepcionados. Y quienes esperaban señales y trompetas de arcángeles no creen que esté sucediendo ya.
Mientras el sol y la luna están arriba, mientras el abejorro visita la rosa, mientras nacen los niños rosados, nadie cree que esté sucediendo ya. Solo un viejito cano que hubiera sido profeta, pero no es profeta porque tiene otro que hacer, dice, amarrando los tallos de tomates, no habrá otro fin del mundo, no habrá otro fin del mundo. La gusiashi ni tugunda schiapadilla, vinirunda rannastalle neripapasitu. Acostumbren a sus hijos a leer libros. Las personas que leen saben mucho y vuelan lejos. Kaduya Kanu, hasta luego.